Tus no na, sis li kuj yog ib tug nyuam ntsuag nyuaj thaj tsam li 3 xyoos ntau rau 4 xyoos ntawd. Tab tom tsoo coj los pub zaub cim ntuj nag no nce mus ntawd na. Nyuj hauv tsev los nyuj yuav los thiab los? Nyuj yuav los los? Zoo nkauj kawg yom, koj niag no kub zoo thiab. Nyuj sis li kuj taw loj kawg thiab mas koj tus no na. Zoo kawg tej laus, nyuj ces tsuas zoo li no mas kav tsij pub. Nyuj ces yog luaj li no koj muab tso ces nws ho khav khav sab nraud ces nws ho hnov ntxhiab npaum tej tsis noj zaub ces nws cawb pob ib zaug thiab os. Yog los zoo no ces khav khav tej lawm ces nrau av ces kub puas tej thiab. Yog kawg. Kav tsij coj los pub. Los hais nyuj no ces yim pub ces yim zoo nkauj thiab yim loj zoo na tij laug na, yog hais lo lus tshab ntag na. Tus no muaj tsawg xyoo lawm? Nce li thaj tsam li 4 xyoos nyuj nyob yom. Zoo nkauj kawg nkaus li ha. Ntsia saib raws xab phaj pem nyuj tsuas muaj li thaj tsam li 4 xyoos ntawd xwb lauj. Koj puas tau muab tso nrau, puas nrau ua kub thiab? Koj tus no phim phim es txiv vam meej muas nram qab ke nrad tus, neb tsis tau muab tso nrau los? Nws tsis kam xub txiv vam meej tus nrad yog? Soj thaij pob tw tuaj thiab soj. Zoo nkauj kawg nkaus li tij laug koj niag no. Koj npe hu cas no tij laug? Nyiaj Neeb xeem Hmoob Yaj thiab los? Nyiaj Neeb xeem Hawj yog? Tsis tuam neeg thiab. Ko tw kuj zoo tau tham mab das thiab. Rau tes rau taw zoo tas zog, peeb qau ces tshaj plaws li na cov phooj ywg. Peeb qau ces zoo no, rau tes rau taw ces nus nqo no xwb cov phooj ywg. Tseem yog me nyuam ntsuag nyuj mos mos xwb ces tsis tau thej qhov yuav loj qhov yuav ntev, thiab qhov yuav loj li cas rau nej saib, thaij me me li no rau nej tau pom tau saib. Nyiam rau li cas no los ho sau sau ntawv rau kuv thiab kuv mam hais kom tij laug no hais yog tus npawb xov tooj rau no thiab. Hais koj tus npawb xov tooj rau no tsam ib pliag cov phooj ywg tej lawv ho nyiam tej li cas lawv thiaj hu tooj rau koj tham soj. Hais dua ib zaug ntxiv thiab. 030 ces 9696 ces 947 yom. Ok, ua tsaug ntau na tij laug na. Ua tsaug ntau es. Nyuj mos mos ces kav tsij tu kom loj. Thaum luaj li no ces yus tsis tau paub tias nrau laib thiab tsis laib li os. Yog los, yog los. Ces koj twb yuav li cas los na? Koj yuav 1500 yog? Poob thaj tsam li nim no nyiaj nce ces thaj tsam li 13 tus nyob na yog? Tsis tau nce heev yog? Koj tus no yig zoo kawg yom. Tus no lub yig ib noo kiag na tus no. Yig zoo kawg, me nyuam ntsuag nyuj no yig zoo thiab kub zoo tshaj plaws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv tsuas coj nej los saib no thiab. Ces ua tsaug ntau ntau na nej cov phooj cov ywg. Nyiam li cas los ho hu xov tooj nrog tij laug. Tij laug koj npe hu cas no ne? Nyiaj Neeb yom, pas tas twb noog hais tias Nyiaj Neeb no ne yom. Nyiaj Neeb xeem Hawj nyob hauv Npab Pub no ne yom. Hmoob Hawj yog muab koj tib yig xwb yom. Zoo siab ntau tij laug, zoo siab ntau. Txawm yog yus ib lub xeem nyob rau qhov twg los yog yus yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab muaj kev phooj kev ywg ces yeej zoo npaum li nyob coob coob leej tiag tij laug. Yog los yog los, ces zoo siab ntau tau thaij thaij koj tus me nyuam nyuj no tso tawm rau cov phooj ywg tau saib tej, lawv nyiam li cas no los lawv mam hu xov tooj rau koj tham na. Es ua tsaug ntau na tij laug na.